rile maabane wa kgetho komiti khuduthamaga ya nakwana yeo motho mongwe e kgethilwe go dira dinyakišišo tša ditatofatšo tša mokomišenare wa ditirelo tša maphodisa a Afrika Borwa ka provinseng ya KwaZulu Natal e lego General Nhlanhla Mkhwanazi ya kopana komiti ewe bjale ka ge ditaba tša monno di sa fele go kgethilwe leloko la palamente ebile e le leloko la African National Congress motlhomphegi Soviet Molapi Lekganyane go eta komiti yeo pele o rile ge a efa mantšu a bolela gore e no ba fela diperesente le 27 tša badudi ba naga ye bao ba senago tshepo go tshepedišo ya palamente le pušo ya naga ye gabotse o rile ke maikarabelo a bone la ka komiti go buša tshepo yeo ya setšhaba se lebale matheletše gore ka go le lengwe komišene ya go dira dinyakišišo ka ditatofatšo tša yona taba e re bolelang ka yona le yona e kgethilwe potšegolo e ba gore nna banna na goreng go tshwanetse go ba le komiti ya go nyakiša ditaba tša Mkhwanazi mola ka go le lengwe go ena le komišene yeo e kgethilwe gore e nyakiše ditaba tše ka botlalo ba bangwe ba iputša diputso tše di bjalo nako ya ge a bolela General Mkhwanazi le yena o rile o na le mabotlatse ka moka a tšeo a di bolelago ye nngwe ya diputšo e ka no ba gore na banna o reng o sa tšeo botlatse bja gagwe gore ei mona o re wa bolela monna gore o tshwere botlatse na bjale batho ba le ka o bopa maruka diatla bangwe ka mo ba ta ka komišene bangwe ba ta ka komiti ya nakwana go leka go nyakiša taba e teng bjale re duma go tsenelela ka rata be magageso gore re no go kgona go kwešiša botlhokwa bja dikomiti ye le tšeo di tla latelwa ka morago ga yona gore na go ya go diraga eng bjale re memile setsebi sa ditaba tša go amana le merero ye ya tša bosenyi magageso Professor Kholofelo Rakubu go tšwa ka kua kgorong ya Safety and Security ka Tshwane University of Technology ke mo ba leng gona magageso re a ba dumediša re nyako le amogela prof ka nnete motho wa bo morodi wa muthi kgwathiša lebe ya nkgatla tabe ya gore wena morodi ya muthi kgwathiša lebelo mona kgwathiša lebelo la babedi ba o lakane ke tima o mašamaitse ba o šetšeng ke a leboa prof ke a leboa la tsewa ke leboa kudu ka baka la gore re tseba mošomo wa lena mane wa tsakane ko nngwe ke kgona go tšea nako e telele ke dutse mola televišene ke o lebeletše o bolela ke re ai wa rena sho re leboa kudu prof a re tsene ditabeng go ya ka wena ge re no thoma o ka re maemo a bosenyi a bjang ga bjale ka monnageng o ka re dilo di boela sekeng go ba ko ona tlhagaešwa maemo a bosenyi re a thoma kae mašamaite re a thoma mola Nhlanhla Mkhwanazi a bolelang goba re thoma moragoragona ka gore re šetse re lemogile gore go tloga tšatši lela go bang le poleleo yela ya Mkhwanazi dilo di tshepedišo ka mo sephodiseng ka moka re taba tše be di gatilwe ka maoto di thoma go gatoloa maikoro batho ba thoma go kwa o kare o mongwe le o mongwe wa tshwereng tshedimošo re ditlile e tla le yona o a nang le botlhatse e tla le bjona ebile e rutanaga gore ga gona motho a se taba tša gare di sa boleding ge ba o na le seo se tsebang ka bosenyi ke ba gore go na le ditšhireletšo tša batho ba itšweletšang go tlhaloša tabeng tša bosenyi go šetše go ka lebelela beke fela morago mola re ileng ra ba le poledišana go šetše o ile wa ba le batho ba tshwarwa ka mo le ka mo ba bangwe ba dio itatla ba dio itlhaloša gore nna nkile ka bolela le mang seamo ka ile ka founela mang ka bereka jwang gore go kopa-kopane mara se segolo mošomo ona o tšhaba diatla ge re lebeletše mara ge re lebelela bosenyi leeto e sele le telele go kopa-kopantšhwa ke mabaka a mantši a go tshwana le ona a gore basenyi ba na le tšhireletšo ye tletseng mo maphodiseng basenyi ba tseneletse dikgorong tše fapafapaneng tša mmušo basenyi ba reka tšhelete ya senya le gape e šetse re bontšha gore le yona politiki
e re bofa matsogo jale ka naga ke ka ge le bona re ntse re no phela re hao gane bjale bosenying ka bogolo baeng ba le re nang le bona ba galeng ba dutse ba sena mangwalo ba go tsena di-bordereng ba re direla bothata bo bogolo go feta ke ka ge re palelwa go ba khumana re palelwa go ba tlhokomela dikgorong tsa rena kore re palelwa go ba tlhokomela ka maphilong go kopa-kopana jetse kore sepodisa le ge ba re ke tshwanetse go tlhokomela sekete sa batho re ba re phosha ka gore ka monageng le gore re ba ba kae ga re tsebe nka re sepodisa se tlo palelwa ka gore se ketimiša se sala morago gape batho ba lebile ba se a tshwanela gore ba be ka mo ke ka ge le bona re ba le mathata a gore o ka re berekela morago e re dira dipolane tša rena re ba re lebetse gore bošego bja maobane go tswa bordereng ya Zimbabwe o ka ba o tse dipase tse tlhano ke tletseng batho ba ile gore ba fitlhela wa Gauteng ga Panyaza polane yela ya Panyaza yo palelwa ka gore e be sena gopolo gore ba tlalala ba fitlhile ba tsena strata se setse ba tsena metse e mefi ba bangwe ba shetse ba tsene go la bothembi sa maabane bošego le ge ba re dira dipolane re ya gona tšhelete di ka sebetsa luka di ka sebetsa tlhakane mara se segolo ke gore bothata bo ka gare ka sepodiseng ka lefapheng la molao re na le mathata batšhotšhising re na le mathata ka gore ke bona ba tshwanetse go re thuša gore re dire motlhala gore go o fitlhile ka mo nageng wa fitlha wa tshwara mo sa tshwanelang jale ka naga re bereka bjale jale ba re ge ba fitlha baeng ba le ba fitlha ba reka batho ba le ba tshwanetse gore tlhokomela ba re ge ba fitlha ba hwetša le gore politiki e išwa pele go feta tšhireletšo ya naga ba re ge ba fitlha ba hwetša le gore bomenetša ba hwetša le gore le bona badudi ba naga ga ba tlhomphe ga ba rate naga ya bo bona ka gore ge ntse badudi ba South Africa ba rata naga ya bo bona be tla be le bona ba thomang ba dira tse di dirwang ke bomokgwana ya gore nna ke a ema ke a bolela ke tseba taba tsa go thoma mo tsa fitlha mo ya wa tsa prof ke ka mo go lebeileng ka le go tlolotse kudu bile kwa gala ke na le o ipuša gore na bana o na le naga ye nngwe mo lefaseng yeo e tsenelwago ke ba faladi go feta e ya rena na ka baka la gore o ka rena re pele le sa tšo fetša go bolela mo ka badudi le bona badudi ba naga ye ba esana le tshepo go tshepedišo ya molao ka mo nageng ya rena goba ba ikwa ba tšhireletšegile badudi ba ka mo Afrika Borwa ga ba kwe ba tšhireletšegile ga ba na tshepo ke le re ka iputiša gore na bothata ke eng ba sena tshepo o ka se be le tshepo ge e le gore motho o ile a dira ditshepišo a se di phethagatše naga ile ya tshepišwa gore ile a tshepišwa tšhireletšo le polokego bjale ga di phethagale wa fetša wa ba leng tšhomišo mpe ya mašeleng naga badudi ba ge ba nyaka ditšhomišo ba botswa gore re shotha ka mo mašeleneng ba fetša ba dirang gape badudi ba tseba gore go na le tlhokego ya maikarabelo le gore ge le dira dilo ya le ka mmušo la se dire dilo pepeneneng setšhabanamile se diang se gogela morago lena bjale ka mmušo le dira tša lena setšhaba ga se sana tshepo ke ya ge le bona ba bangwe ba itšhiela molao matsogong ka gore ba kopakopane akere ba tletse dipelo maikutlo a ile godimo ka gore kua ba be ba lebeletse gore ba tsa hwetša ba ile ba tshepišwa ga di sa phethagatšo ebile gape ge ba sa phethagatše bjale ka mmušo o ka re ga rena le tsela ya go ba buša gape ra re molato ko ka ge le sa phethagatše le ya bona bjale gape ye nngwe ka fano ya ditirelo ba re keng ditlamorago ka tšhomišong ya ditšhelete kabo ya ditirelo yona ebile ke yona e kgolo ya mathomo e ile gore dira gore bjale ka setšhaba re lebelela mmušo wa rena re sa ba le tshepo re re tshwanetse gore re itšhireletse mmušo ola re goge maoto le re bona baeng ba tsene baeng ba senya ra ba ra fetša ra ba thuša go senya a ke re ba thuša go senya ka gore ga re sa na tshepo ga re sa na lerato re a lla re nyaka thušo mara gape re lebala gore le rena gannyane go gongwe re tshwanetse go ba e le gore re a thuša go lokiša ka gore go kopakopane bjale kabo ya ditirelo ke yona e thomang gape ya godiša le bosenyi ya godiša ya senya le seriti sa naga ka gore ke le ka bona ka mokgwa o tlhakatlhakaneng ka gona kore dilo di se sepele ka tsela e tshwanetse di sepele ka gona bjale go šeke o kopakopane ka mokgwa le sena tshepo rena re sang ba molao re thušeng go fokotša bosenyi
le diang ka gore ga re le la tshepišwa metsi la go siwe metsi le diang le go gela morago ka gore ka boela ya tirelo a ego re ile ba le tshepiša ditsela ga se le fe ditsela ra thoma ra re tla nne re thushe ka bosenyi a batho ba go gela morago ba re mme ba tshepiša maboko prof we ngombotse ke eng seo motho mongwe se ka dirwa ka lena le a ditseba dilo tse le dutse ga o le tsona ebile le dinyakišiša ka meta gore setšhaba se boele se be le tshepo go tshepedišo ya molao ka mo nageng ka re setšhaba se latlhegetswe ke tshepo le rena man taba ya bomenetsa yona ya mathomo a ke re bele ge re nyaka thušo ka mo molaong ra hwetša le gore ba le ba tshwanetse re fa thušo ka molaong ba berekišana le dinokwane ba le rellang ka bona e ba bothata ya bona molao o ka išwa pele ra re le naga ra tšea setšo sela sa gore molao pele mme ke toka pele namene re diang re kgona go berekišana le maphodisa ka gore sephodisa le ge ba re se ya thomiwa mathomong ga se nke se thomiwe go bereka se le tee sephodisa se le tee se ka tsoge se kgonne bosigo tšetere mo ba reng re lokiša gona ka mo molaong ke ge toka e ka phethagatswa ka nako tsotlhe dilo tsa dirwa pepeneneng batho ba tšea maikarabelo ka gore le gopolo re na le history ya gore batho ga ba ke maikarabelo gore re le ge re tšea diphetho re se ke ra tšea diphetho tša politiki re ithute di-community tša rena re ithute dinyakwa re be le re boele go ditshepišo ka gore ba re ge ba re voutela goba ba vouta ba kgetha go ya ka ditshepišo tše le di beileng fase ba re re tlo dira bjale le bjale le bjale le gopolo ge le sa di dire go ba boima gore re buše tshepo bjale tshepo gape e bušwa ke botlhatsi bja mošomo wa ka mo bathong ba semolao re re le a bona jwa ke Mkhwanazi o boletse naga ene ka maoto e nyaka go buša tshepo e tlo boa bjang ge go ka ba le tshepedišo ya maleba ka mola dikomišene tsela dikomiti khuduthamaga tsela ge di ka tlogela politiki tša gopola tša diša molao pele wa ba le toka ka mantswe a mangwe ge le lebeletse ka re politiki ke yone re senyetšago ka baka la ke nyego ne le buša ya gore na ka gore maabane komiti yeo e kgethilwego ya palamente ya nakwana ya go dira dinyakišišo tša ditatofatšana tša general Mkhwanazi e be e kopane le bona mošomo wa bona o mogologolo e ya wa ofe ka baka la gore komišene e gona le bona mošomo wa bona o mogolo komišene e gona e dira tša komišene komiti ela le yona e tshwantse gore e tlhatlhamole le gopolo gore Mkhwanazi o na le polelwana ya e bileng jwake botlhatsi bo swanetse go lekolwa go na le ditsela-tselana tša go lekola botlhatsi bjale dikomiti ba re ke eng tsona dikomiti khuduthamaga tša mohuta ola le tsona di na le maikarabelo a go tsitsinkela ditselana tša sepolotiki le maatla a filweng baetapele ba bangwe gore na e ka ba o ile wa kgaoga go o itla kae na ditshepedišo tša gore se motlhala re re tshepedišo tša ka kwa ga ministera ka kwa le tša ka kwa ga commissionera ka kwa ka molao di gatana maatla ale a thulana ge o itla kae ke bjane e le Mkhwanazi a tlhalošitše le bone ba bangwe ba gona ka kwa dikomiting le ka parlamenteng bangwe ba šetse ba ra wo ba sa swanela go ba ila ya